I love you, I love you, I love you, I love you. Hold on. Yes, so I love you, bro. No, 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 no be gay matter. I no fit be gay. If I dream, I see Bros AY sleep with me. If you hear say e die, na me kill am. AY Live Abuja, powered by Corporate World Entertainment Limited. Please show some love for the maddest of them all. It goes by the name Akpororo. Hola, listen to me. Listen to me. You no get money, you dey pray for long life. Who want to dey feed you? You, if you wan die, die, no stress us. Listen to me. Na you no get shape. Na you dey order wetin Beyonce wear online. Ladies, you no get shape. You dey order wetin Toke Makinwa wear. Now dem don bring the cloth now. You wear am now. You look like Iya Rainbow. You come dey say, "This is what I order and this is what I get." No, na your shape. Na im no meet up with wetin you order. If your shape na for wrapper, tie wrapper. Hear me, any man wey travel comot for this country for 10 years, travel go outside country, come back to this country, come speak this English, say there is no place like home. He no bring money. If he bring money, he no go speak that English. You no know say there is no place like home before you go. You are I never really know what's going Oga Buddha wan do gay work, no be this kind your head o. I no like the way you dey look me o, no be come. Na I just dey perform, no use me play o. Even though I wan do gay work, where I go dey touch? Na this head. Oga, na joke I do. Oh! E get as you dey do me, do me, do me. Na the way you dey do me. Hey, na the way you do, do, do. No, na my bros o. I too happy for am o. Thank God say dem come back o. Small thing, small thing. Peter for do conductor. You for just dey hear Lekki Ojuelegba, Lekki Ojuelegba. I love you, I love you, I love you, I love you. Hola. Yes, so I love you, bro. No, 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 no be gay matter. I no fit be gay. If I dream, I see Bros AY sleep with me. If you hear say e die, na me kill am. See, make I tell you something. This waist wey I dey whine, na only for show like this I fit whine am. If I tell you it happened to me last month, they invite me for army barracks. DJ come go play song, go, e enter my head, I come dey whine waist. Army general wife come look my waist, na I tell the husband, say, "Look at your mate." I stay guard room for like 2 weeks. Anytime wey the man dey come slap me, na one word na he dey talk. As he come, he go say, "My mate." So give me that, give me that. English na one thing wey dey affect some people. English no be by force. If you no fit speak am, leave am. You, if you speak am, speak. No let anybody deceive you. Na so we dey for church. Pastor Paul Adefarasin, you go know am. The founder of House of the Rock. No, that pastor can speak some kind English sef wey dey shock people. E get one wey drop, gwa! As e drop am, one guy. You know, some people, when they don hear English or something, like, you go hear, "Or right on, pastor." Not everybody dey know am o. They don speak English for church, wey one guy shout, "Mm." I say, "My brother, abeg, wetin pastor talk?" He say, "I no know. I just make I do, hmm, make e no be like say I no go school." Pastor Paul come speak English. Wetin be the English? Every demon. Demon o. Every demon. Some English no be for people wey get open teeth. If your teeth open, leave some English. The guy wey dey near me wan shout everything as v, v. If you see spit for my eye, no be for everybody. Leave am. Leave am. Na the same way maybe they tell people say testimony sef no be for everybody. Any church wey you go, wey be say woman come, come share testimony, and she start with cry, you know say that testimony no go get head. I dey one church for Warri. One woman just come. As dem say testimony time, Mama Kpowe, oya tell us testimony. She just start dey come like this. Pastor say, "Wetin happen, Mama Kpowe?" He say, "Pastor, now I wan talk." Pastor, I come thank God. Now pastor say, "You come thank God and you dey cry?" He say, "Because the testimony shock me." Testimony start. Pastor, like yesterday, we dey for house, general. Armed robber go come our area. General! Na so I dey call General, General, come back, armed robber go shoot you. Armed robber go shoot you. General. General no gree, General sef stand. Pastor! Na dem shoot gun. Go! Pastor, na so the bullet dey come. The bullet dey come. The bullet dey come. The bullet dey come. Pastor, na the bullet hit General. Pastor say, "Wetin be the testimony?" He say, "Na I wan talk so." Pastor, I dey thank God. If not be the juju wey General do, I dey thank God say he allow the juju work. Some people no know the one wey dey do them. Another thing wey I dey tell people, I don talk am before, I will talk am here again. Also, make dem no use tinted glass car take carry your wife. You come stand for road, dey wave the motor, say na government official. Na your wife dey go so. And another thing wey dey pain me, ladies, na you go borrow cloth, na you shape am. Wetin be your plan? You no wan return am. Na you dey squat with person, na you go buy gen. You dey squat with person, you go buy TV. You wan take over the house. I leave you with this. My name na Akpororo, the comedian with too much swagger, too much anointing. Yes. I know say as Obi Cubana dey go, some people just dey take high, dey trace am. No worry, he wan go piss. Him sef dey piss, he go come back. Yes. Na one day na me and I go piss. Na that day na no, that's why they call am the Odogwu. Thank God say no dey here, I go talk am. So when he come, they go whisper and give am for ear. Me and Obi Cubana dey for restroom. More piss, innocent piss. I just see person stand like Ronaldo wey wan play free kick. I dey come, I dey go. Obi Cubana, na so he stand. He just zip. He come do like this. Ah, I say, "Wetin happen?" I don piss finish. I see Obi Cubana, he dey do like this. I say, "Bros, wetin be that?" He say, "Na God na give me o." I no fine. Who talk am? Ogbuefi. Abeg stand up, make people see you. Make una see idiot wey look like the screen. You fine like this. You use me get hope. Raise your cloth. Abeg, ladies, wetin be fine? Na your face all dey complete. If you know say you dey proud of your belle, raise your cloth. Hey! Pitakwa, are you ready? It's AY Live in Port Harcourt, the Independence Day edition. Venue, Aztec Akram Arena, Stadium Road, Port Harcourt. This event is brought to you by Corporate World Entertainment, packaged by Lanre Maku Events and TB Entertainment.